Assalamu alaikum. Onorá keén asó? Alhamdulillah, aññí yó bála así. Aziya onorálla bóliyoré bicí uggúa important topikor uore bidhiyu ainní. Eré kemfor mazé ekkán hotá fúnidde yían óilde ki, ICC, ICJ, iíne honó kissú gorí nofaré, iíne mati fare dé. But yíanor mazé onorá gollot asó. Onorá hoói faró né, ICC boinné foijjonto aijjó 500 maincóre sáza diyé dé yían, 500 maincóre ziyól maijjé dé yían, bólke yían no, Ruáingar ze uggúa ehón fúnai solér, íbar mazé Bormaye yían dekédde, zen tará jinosaid yíanor mazé hát asé, íba mone hoilé Min Aung Hlaing ók, mone hoilé Aung San Suu Kyi ók, ítara kíntu sáza faibó dé dekér. Yíanor zoriya Bormár mazé ze uggúa Ma Ba Tha hoiyóre fúngiri ókkolór gurúf asé, ítara ki fáisala gorédde, añára ICJ lla bóliyoré sendá fera goríyum. Tóile yíanor maáni onorá buzódde, ítarar dilor mazé bílkul yían góli giyói dé, Bormár hókumotóttu boóut zon sázar mazé muttola óibo dé yían, sáza faibó dé yían. Boóut zon manúic añára kemfor mazé dekídde zen tará úde hoóde ki, ICJ, ICC, iíne kissú gorí nofaré. But yíanor mazé aññí hoilla hoiyúm héen hoilé, onorá búl bafár mazé asó. Onorá tóile hísturi nozano dé, yátoba hísturire onorá algaiyóre nosó dé. 10 bosór, 25 bosór age ki óiye hotá iínoré onorá estadi nogoró dé. Aziya aññí bidhiyu ibár mazé onoráre daháiyum, ICC r modot loiyóre age ella 500 manúic ziyól háitte dé éilla. Hoówa 500 manúic. Afirikar kontinentor mazé ekkán dec asé, ziyánor nam óilde ki DR Kongo. Kongo hoóde dec yíane kíntu Biritícottú azazi faiyé dé 1960 or zobanar mazé. É dec yíanor mazé 1905 or 60 ottú lotiyóre 1996 foijjonto milithirir hókumot accíl. Toi yíanttú 1996 ottú 1997 foijjonto uggúa larái óil. Úde 1 bosór larái. É larái ibáre duniyai nam diyé dé ki First Congo War hoiyóre. Toi yíanttú ammatta mazé ziraiyóre 1998 ottú lotiyóre 2003 foijjonto uggúa larái soillíl. Yáni larái ibá lagatar 5 bosór soillíl. Ze laráir mazé 5 miliyón yátoba 6 miliyón foijjonto maincé zan áraiyé. 50 lak yátoba 60 lak maincé zan áraiyé. Tóile ze súlar mazé larái óil, é súlar mazé óhonor ze uggúa hókumot accíl íbar fáñti aró añcthoán Afirikar decé modot goijjíl. Dec yíanoré Kongóre nouwán decór modot loiyóre larái íba soillíl diya. É larái íba goijjíl dé kiyólla, óhonor ze uggúa milithirir hókumot accíl ítara saáil dé, ítarar átottú nizor hókumot nazagói fán. Onorá aksé dekór kíntu jinosaid ze decór mazé ó, é dec íin óilde ki milithirir decót. Yáni milithirir hókumotor decór mazé larái óde yá, jinosaid óde becbák. Tóile íinor mazé kiyólla ó héen hoilé, milithirir hókumot ze uggúa asé íbaye nuwa hókumotor tíaito node, yátoba nuwa hókumot óito node, ítara zindigi bosór hókumot goríbolla bóliyoré saá, étolla bóliyoré larái ó. Kiyólla alsiyé, cúna, cañdi, híra, mutti, juhár ókkol, koufár ókkol, kimoti kimoti minerel ókkol, íinor zoriya larái zari táke diya, decóre ei node dé. Toi akír ze súlar mazé 60 lak foijjonto maincé zan áraiyé, é súlar mazé decóitta maincé ICC r mazé, United Nation or mazé dec yíanolla bóliyoré bisar diyé. Ze súlar mazé bisar diyé, é súlar mazé ítara añára Ruáingalla bóliyoré ódode zeilla kes baár, ítarar loi kes baá cúru goijjé. Ére saádde é jinosaid íinor mazé tinnúa hókumotor manúic asé. Maáni tinnúa hókumotor manúic íinor zoriya decór mazé jinosaid óiye dé yían furúf óiye. Eré bútore arekkán hotá nout gorá zade ki héen hoilé, ze súlar mazé Kongó hoóde dec yían oinno añcthoán decór milithirir modot loiyóre larái goijjé, é súlar mazé Kongó hoóde dec yíanor mazé 100 foijjonto háñtiyaror gurúf toiyar óigiyoi. Cúde 100 zon no, 100 foijjonto háñtiyaror gurúf hókumotor uldha toiyar óigiyoi dé. Tóile yíanor maáni dec yíanor mazé pabilikoré hoilla zulúm goijjé soóiya hókumote. Tóile jinosaid furúf ónor fore hon hon maincóre jinosaidolla bóliyoré ziyólot diyé dé yían añára zanibár kucíc gorí. 1 nombor, yaggúar nam óilde ki Thomas Lubanga. Yaggúar zekkán kes accíl yían 2006 ottú lotiyóre 2012 foijjonto soillíl. Yáni 6 bosór foijjonto kuúthor mazé yaggúalla kes solonor fore yían furúf óiye dé, yaggúaye jinosaidor mazé cámil asé dé yían. Yaggúar guná óilde ki, gura gura fuain ókkolóre, zen tarár boiyóc larái gorí fare dé dur no, éilla fuain ókkolóre bolazuri goríyoré laráir mazé milithíri banaiyóre cámil goráiye dé. Ze súlar mazé yaggúar guná furúf óiye, é súlar mazé yaggúare 14 bosórolla bóliyoré ziyól maijjé. Onoráre ammátta hoói yaggúar guná ki, yaggúaye bolazuri goríyoré gura fuain ókkolóre hátiyar diyoré larái gorábaiyé. zen taráttu training no accíl, honókkan bol no accíl, hol no accíl, éilla maincóre. Tói yíanor zoriya becá-becí gura fuain ókkol moijjé, yíanor zoriya ze súlat guná proof óiye, yaggúare ICC court-e, yáni International Criminal Court-e 14 bosórolla bóliyoré ziyól maijjé. Tóile onorá boóut zone nazanó de ítara ki hoó, ICC, ICJ íne kessú gorí nofaré. Etóllate aññí hámicá onoráre hoói, aññí channel uáre ekká onorá subscribe gorí, yátoba follow goríyoré rakó. Onorá nuwa nuwa hotá ókkol, ze hotá oinno zonottú nofúniba, é hotá íin fúnibollá chance nofaibá de. Etólla aññí azi óile hoóir onoráre, channel uáre subscribe goró, yátoba page uáre follow goró. Hámicá onorá eilla bála hotá saibólla bóliyoré, fúnibollá bóliyoré mouka faiba. Allaye zodi óiyate basai raké dé óile. Tói topic or mazé ammatta wafes aiyí. Nombor 2, Jerman Katanga. Ibár guná óilde ibáye available manúic, cóñço, burá, foicca, juwan, kissú nasa, úde kotól goráiye dé order di diyóre, mass killing. Etólla bóliyoré yaggúare ziyólot diyé dé ho bosórolla? 12 bosórolla. Ze súlar mazé yaggúar guná proof óiye é súlat. 3 lombor, Bosco Ntaganda. Yaggúar guná óilde ki rape, gura fuaindóre military bana, army bana, murder gora, tiníyanar mazé yaggúa cámil accíl. Ze súlar mazé ibár guná tiníyan proof óiye, é súlar mazé ICC court-e ibáre 30 bosórolla bóliyoré ziyól maijjé. Tóile yiáñra DR Congo decór tinnúa maincé tóile ICC court-ottú sáza faiyé dé yían dekí, yiáñra arekkán decór mazé zai. Onorá hoói faró né hoói nofári, 1990 zobanar mazé Bosnia edde Sarbiyar mazé uggúa larái óil. É larái íbar mazé bodda genocide óil. Ze laráir mazé genocide-or zoriya duwá hókumotor maincé óde ICC court-or torfóttu sáza faiyé. 4 lombor, ibá kintu part aladár mazé saiyóya, arekkán decór mamala. Mogor serial motafek 4 lomborot aiyér dé Ratko Mladic. Ibáre ze súlar mazé genocide goijjé dé yían proof óiye, é súlar mazé yaggúare zindigi bosórolla ziyól mari diyé dé. Zindigi bosór mani ekkumotta ziyólor mazé mori zaibói dé. 5 lombor, Radovan Karadzic. Yaggúa yó ódode Bosniyar laráir mazé cámil accíl. Ziyánor zoriye yaggúar guná ze súlar mazé proof óiye, é súlar mazé yaggúare yó ódode zindigi bosórolla bóliyoré sáza di félaiyé, yáni zindigi bosórolla bóliyoré ziyól maijjé. Eré bútore onorá ekkán hotáre note rakíba dé yían kiín hoilé, e duní zonoré kintu sáza diyé dé United Nation-ottú. Onorá yíano hoói faró, ICC hoó dé yíano ekkán ódode United Nation-or part. Toó kintu itará duní zonoré directly sáza diyé dé United Nation-or torfóttu. Tóile yá yó ICJ court-or mazé zeggúa fúna-fúni solér, é fúna-fúni íba motafek añára dekídde, ére ze hodún ukil asé, ítara ze hodún proof dahár, Bormar hókumotor kílaf proof íin loiyóre añára dekídde, genocide kintu ógiyoi. Ya Bormaye hotá iínoré accept goré, ya ki nogoré yían honó Bormar hotá noó, proof-or uoror hotá. Tóile proof loiyóre añára dekídde ki, Bormaye ze hodún genocide goijjé, íin kintu automatically proof ógiyoi. Ya yián saá foredde, case yián hotodin sole, hoóñtte mamala yián solve ódde. Eén óiye dé uá ICC court yátoba ICJ court iínor mamala kintu lamba time foijjonto sole. Acá goríyum onorá dil monoré cóñço nogoríyo, onorá dua goró. Onorá añára ze hodún genocide háiyi, ze hodún oinnai háiyi, íinor hotá ze hodún evidence loiyóre dahár, proof loiyóre dahár, íin dec duniyaiye hotáginoré mani lofán. Cúkuriya onorá añáre becá-becí support goró dé yíanolla bóliyoré. Assalamu alaikum.